Azul fell-awen ɣer la vidéo tayeḍ Friends. Ad nebdu di tazwara ad nferreǧ 20 secondes n Friends, syin ad d-nessefhem akk acu la nheddren, akked wamek i nezmer ad nehder am nitni. Ad nɛawed ad nwali, ad nẓer ma yella dɣa d ṣṣeḥ ad netɛellem-d. Well, you don't look good, Joe. We were a divorced couple. And I got custody of the kid, right? Tenna-yas, well, yeah. Well, yeah. Well, yeah. Well, yeah. Ah, am akken. Well, yeah. Well, well, well. Sexdament chaque fois ma bdan awal. Well, ad ruḥeɣ xedmeɣ waki. Well, ẓer lukan amek. Ccɣel, ccɣel. Nekkni akken nessexdam ccɣel. Well, well, well. Tenna-yas, you don't look good, Joe. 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 Amek i d-tenna? La dernière fois, nenna-d you look great, meɛna-s ad d-tbaneḍ acek-ik. You don't look great, meɛna-s ad d-tbaneḍ ara acek-ik. Netta yenna-yas, you don't look good. You don't look good, ur d-tettbaneḍ ara bien. Am akken ad twaliḍ yiwen yehlek, as-tenniḍ you don't look good, ur d-tettbaneḍ ara bien. Répond-yas. Well, the fridge broke, so I had to eat everything. Well, the fridge broke, so I had to eat everything. Tenna-yas, well, the fridge broke, so I had to eat everything. Yerreẓ ufrijidir-agi, ixeṣṣer, meɛna-s ixeṣṣer. Après, ilaq ad tečč kullec. Lḥal ad yečč kullec, kkat lqaɛ. Bon. Well, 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 the fridge broke. And I had to eat everything. Well, the fridge broke, so I had to eat everything. Well, well, well. Comme d'habitude. D awal i sexdamen di tazwara, juste akken d lehdur. Well, the fridge. Fridge, frigidaire. Fridge broke. Broke, lmeɛna-is yerreẓ. Mi dagi yebɣa ad d-yini ixeṣṣer. The fridge broke. Amek ad d-tiniḍ ad terẓeḍ lḥaǧa? To break something. To break something, maca ad terẓeḍ lḥaǧa. Amek ad d-tiniḍ iḍelli rẓiɣ lḥaǧa? Iḍelli, I broke something. Ma yella iḍelli, I broke. Ma yella tura akk, I break. Iḍelli, I broke. Ma yella azekka, I will break. Break something. I will break something. Tenna-yas, so, alors, so, I had to. I had to. I had to eat. Had to, lmeɛna-is ilaq. Acu la différence? Have to akked should, ma ilaq ad txedmeḍ lḥaǧa. Par contre, should, ilaq ad tt-txedmeḍ, ma yella have to, ilaq obligatoirement ad tt-txedmeḍ. Ilaq ad sweɣ aman. I have to drink. To drink. To drink, lmeɛna-s ad tesweḍ aman. Ad tesweḍ. Pas forcément. To drink, ad tesweḍ. I have to drink, ilaq ad sweɣ. Ok, tura. Ma yella iḍelli, I had to drink. Iḍelli, yettlaq iman-nni ad sweɣ aman. I had to drink. I had to drink. Après, tenna-yas I had to eat. Eat, meɛna-s ad teččeḍ. Everything. Everything, meɛna-s kullec. Everything. Kullec. I had to eat everything. Cold cuts, ice cream, lime. Cold cuts, ice cream, limes. Lecɣal akka akk i ilaq ad yečč. D acu-ten? D wagi umi qqaren whole cuts. Whole cuts. Bon. Cut like a fry, crunch like a chip. What was in that brown jar? That's still in there? Not anymore. What was in that brown jar? That's still in there? Not anymore. Yenna-yas, what was in that brown jar that's still? What was in that brown jar that's still? That's still. Après, je réponds. Bon, what was in that brown jar? What was in that brown jar? What, meɛna-s acu? Was, yella. In that, deg, in lmeɛna-s deg. Ccɣel ma akken sdaxel n lḥaǧa, sdaxel ubidun. Sdaxel. Brown, d aqehwi. Brown, d aqehwi. Jar, c'est un pot. Brown, c'est un pot. A jar, d wagi. Wagi qqaren-as a jar, c'est un pot. Tzemreḍ ad terreḍ confiture neɣ lḥaǧa nniḍen. A jar. Brown jar. Lpo. Lpo aqehwi. Brown jar. Meɛna-s lpo aqehwi. What was in that brown jar? Acu yellan daxel n lpo-nni aqehwi? What was in that brown jar? Nis, that's still? That's still? Mazal-it? Ur ara. Mazal-it? That still? That, lmeɛna-s ccɣel-agi. Still, lmeɛna-s mazal. Still, lmeɛna-s mazal. That still, mazal-it? That's still? That's still in there? That's still in there? In there? Lmeɛna-s dinna. Deg dinna. In lmeɛna-s deg. Dinna. That's still in there? Anymore. Anymore. Anymore lmeɛna-s yella meɛna tura ulac-it. Yella mi tura ulac-it. Yella mi tura no. Anymore. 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 Non, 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 non. Pas encore. Akka i d-nḍer la fin, ay imeddukal. Je te conseille fortement ad s-tɛawdeḍ la vidéo-agi akken ad tfehmeḍ. Ad s-tɛawdeḍ la vidéo-agi akken ad tfehmeḍ. N'hésite pas ad txedmeḍ pause, ad tpratikiḍ. Tura ad nɛawed ad s-nsel akked Friends. Ad nwali ma yella wacu i d-nettɛellem. Tura, ad s-nɛawed la vidéo-agi, ad nwali ma yella d ṣṣeḥ n'améliorer. Ma yella n'améliorer, c'est très bien. Ma yella n'améliorer, n'hésite pas ad s-tɛawdeḍ la vidéo une autre prochaine fois, ad txedmeḍ pause, ma nettferriǧ, akken ad d-tissineḍ, ad tseḥḍeḍ les mots. Well, you don't look good, Joe. Not anymore. So, anyway, how do you want to pay me? Akka i d-nḍer taggara, n'hésite pas ad s-tɛawdeḍ la vidéo-agi une prochaine fois. À la prochaine fois. Bye.